Suref-aneɣ ɣer la vidéo tayeḍ, abrid-a kan teɛlem amek ad d-nini ḥaǧa mi la t-nxeddem truka. Par exemple, aql-iyi ad leɛbeɣ. Bon, tella la différence ma d-iniɣ iḍelli leɛbeɣ, azekka ad leɛbeɣ, neɣ truka aql-iyi ad leɛbeɣ. Saka nexdem amek ad d-nini ad leɛbeɣ, neɣ xeddmeɣ, aql-iyi ad ttferriǧeɣ, ḥaǧa xeddmeɣ tout de suite. Parce que c'est important. Toujours ma nehder, nini leɛbeɣ tikkelt tamezwarut. Acu ka txeddmeḍ? Acu ka ixeddem winna? Aql-iyi xeddmeɣ ccɣel-agi. C'est les exemples, bien sûr, akken ad ten-nefk. Akken ad nebdu, petit exemple. Aql-i ttlaɛbeɣ. Aql-i ttlaɛbeɣ. Bon, nekkini qbel. I. Ttlaɛbeɣ. Play. Imi la nebɣa ad d-nini nekkini aql-i ttlaɛbeɣ. Nini I am playing. Bon, am, xaṭer tfehmem-t-id la vidéo-nni iɛeddan, xaṭer d nekk. Mi la d kečč, you are, netta, nettat, he is, she is, nitni, they are, nitenti, they are, kunwi, you are, kunemti, you are, nitni, neɣ nitenti, they are. Ok? Pour l'instant, nekk, I am. Leɛbeɣ, I am playing. Aql-iyi ttlaɛbeɣ. I am playing. Acu ka txeddmeḍ akka? Aql-i ttlaɛbeɣ. I am playing. Amek ad d-nini? Acu akka ad txeddmeḍ? Txeddmeḍ. Txeddmeḍ. Acu d what? Tfehmem-t-id la vidéo-nni iɛeddan, acu d what? What? Qbel ad nessefhem ccɣel-agi, ad d-nini qbel, amek ad d-nini nekkini aql-i xeddmeɣ. Nekk, I am. Bon, axeddem d do. I am doing. Aql-i xeddmeɣ. I am doing. Xeddmeɣ lḥaǧa. I am doing something. Xeddmeɣ lḥaǧa. Amek ad s-nini keččini? Txeddmeḍ, ad txeddmeḍ. You are doing. Mi la t-nebɣa ad t-nexdem la question, ad neṭṭef are-nni, ad t-nerr ar deffir. Are you doing? Ad s-nernu what. What lmeɛna-s acu. Acu ad txeddmeḍ? What are you doing? Acu ka txeddmeḍ akka? What are you doing? Et comme d'habitude, ma d-naf un T entre deux voyelles, tettuɣal d ra. What are you doing? What are? What are? What are you doing? What are you doing? Acu ka txeddmeḍ akka? What are you doing? Ad s-d-répondre. Aql-i ttlaɛbeɣ. I am playing. Neɣ ad s-tiniḍ aql-i qqareɣ. I am learn. Learn lmeɛna-s ɣer. Mi la qqareɣ learning. Toujours rnu-s ing, ing-nni à la fin. Bon, ad nṣeddeq G-nni à la fin par contre. I am learning. Neɣ I'm learning. Ṭṭamen nef A M-nni tuɣal tnṣeddeq-it-id rapidement M. I'm learning. Aql-i qqareɣ. Amek ad s-nini acu ka ixeddem akka? Acu? What? Ay ixeddem? He is, mais puisque la question, ad t-ninverse. Is he doing? What is he doing? Bon, what is, what is? What is he doing? What is he doing? Acu ka ixeddem akka? What is he doing? Acu ka ixeddem akka? Atan ixeddem la marche. Yeffeɣ-d si l'école ixeddem la marche. Neɣ tikkelt ṣṣbeḥ ad iḥal ixeddem ciṭ la marche, en sport. La marche d walk. Walk yesɛa lmeɛna-is ad telḥuḍ. Walk lmeɛna-is ad telḥuḍ. Ma yella nebɣa ad d-nini la marche, ccɣel n lefransi marche, tleḥḥuḍ, la marche d tilḥin. A walk d tilḥin. Après, amek ad d-nini ay ixeddem la marche? Neqqar he is doing a walk. Ccɣel s l'anglais, mačči d axeddem ixeddem la marche, mais d adem i tt-id-ttaddamen. Bon, yesɛa lmeɛna, mais akkaki. Kul la langue amek i teqqar. Nekkni neqqar-d ttaɣeḍ tameṭṭut, mais s les langues tiyaḍ teqqar tu vas acheter une femme. Nekkni nezmer ad naɣ tameṭṭut, nezweǧ akid-s. Mais nitni qqaren tu vas acheter une femme. S l'anglais, c'est la même chose. Qqaren ay ixeddem la marche, mačči d lxedma i tt-xeddmen, mais taking. Take, meɛna-is ddem-d. Take, meɛna-is ddem-d. He is taking a walk. Keččini ma tḥefḍeḍ, ḥfeḍ-it akkaki. Ay ixeddem la marche, lmeɛna-is taking a walk. Kan ma tferrǧeḍ les films ar zdat ad d-tafeḍ yenna-d I am taking a walk, lmeɛna-is aql-aɣ xeddmeɣ la marche. He is taking a walk. What is he doing? Acu ixeddem akka? He is taking a walk. I nekkni, acu nxeddem akka taruka? I nekkni, nekkni d we. Acu, d what. Nekkni d we are. Mais puisque la question, what are we? What are we? Tedda nsenṭeq, what are we? What are we doing? Acu nxeddem akka? Aql-aɣ nettpratiki. We are pratiki d practice. Practice d pratiki. Ttemcabi, mais ad t-id-nsenṭeq practice. Puisque taruka aql-aɣ nxeddem, we are practicing English. Aql-aɣ nettpratiki l'anglais. We are practicing English. Tura zeɛma nitni. Acu xeddmen akka? What are they doing? Acu xeddmen akka? What are they doing? What are they doing? What are they doing? Acu xeddmen akka? Nitni ṭṭsen. They are sleeping. Sleep, ṭṭes. Sleep, ṭṭes. Sleeping, ṭṭes. Ccɣel tura aql ṭṭsen taruka. They are sleeping. Nitni ṭṭsen. Tura, nila d nettat. Nettat ad tettferriǧ i tilifizyu. Acu txeddem akka? What is she doing? What is she doing? What is she doing? Tettferriǧ i tilifizyu. She's watching TV. Tettferriǧ i tilifizyu. Neɣ lfilm. She's watching a movie. Neɣ la série. She's watching a series. Neɣ la vidéo. She's watching a video. She, ttuɣ markiɣ is-nni, mais en tout cas, ttekla fell-ak ad tfehmeḍ. She is watching a video. Akka ihi i d-newweḍ ɣer taggara, nessen amek ad nessexdem les mots, ayen nxeddem tout de suite. Nessen daɣen amek ad nseqsi le verbe, acu ad txeddmeḍ akka tout de suite. À la prochaine fois. Comme d'habitude, ɛawed-as i la vidéo akken ad tesmektiḍ cwiya tiganin nniḍen, u ad nɛeddi ar les films akken ad nissin l'anglais ṣṣeḥ n ṣṣeḥ. Ar timlilit.